Нӕ дарддӕры ӕрмӕджы хъайтар та сси Дзуццаты Зауыр. У Цӕгат Ирыстоны паддзахадон ӕрдзон фӕдзӕхст бынаты наукон кусӕг. Йӕ куыстӕй афтӕ разӕнгард кӕны, ӕмӕ бархионы куыст кӕнын райдыдта. Ӕмхиц у ӕрдзыл ӕмӕ йӕ цӕрӕгойтыл дӕр. Ныр сфӕнд кодта йӕ хӕдзары хъӕддаг сырдты реабилитацион центр байгом кӕнын. Кӕй дзы дзӕбӕх кӕна, уый йӕм ныридӕгӕн дӕр ис. Дзуццаты Зауыримӕ ӕмӕ йӕ цӕрӕгойтимӕ абон фембӕлд нӕ уацхӕссӕг Къуымӕллӕгкаты Фатимӕ. Бацӕттӕ кодта ӕрмӕг ӕмӕ ма йӕм бакӕсут. Ацы тӕхсалы нӕ хицау бӕргӕ нӕ уыд. Фырбуцӕй ма йыл ном дӕр сывӕрдтой. Гриша хуыйны. Фӕлӕ йӕ хъысмӕт сӕ хӕрзтӕй нӕ рауад. Йӕ астӕу хъӕдцӕф баййӕфта. Ныртӕккӕ сырд йӕ разӕгтыл быры. Уыцы фыдбылыз ын фаг нӕ уыд ӕмӕ ма цы бинонтӕм цард, уыдон дӕр ӕй фӕсдуар фӕкодтой. Ахӕм хуызы йыл фембӕлд Дзуццаты Зауыр. Цас ахӕм сырдты, хъӕддаг сырдты, чи машинӕ скъуыры, кӕй цуанӕттӕ сын кӕмӕн йӕ мад амарынц, кӕмӕн сӕ бинонты ныццӕгъдынц ӕмӕ сидзӕртӕй баззайынц. Мӕ фесӕфынц, ӕнӕадӕймаг ӕххуысӕй амӕлынц. Вот мӕ сӕр уыцы хъуыды рцыди ахӕм центр саразын, центр реабилитации диких животных. Мӕ сын мӕ бон цы у, уымӕй сӕм фӕкӕсдзынӕн. Зауыр йӕ сабибонтӕй нырмӕ сырдты бирӕ уарзы. Йӕ хъысмӕт дӕр семӕ уый тыххӕй сбаста. Скъола каст куы фӕцис, уӕд Цӕгат Ирыстоны паддзахадон университетмӕ бацыд зоологыл ахуыр кӕнынмӕ. Ныридӕгӕн Зауырмӕ цӕры бирӕ цӕрӕгойтӕ. Фенӕн ӕм ис дыууӕ куыдзы, гӕды, ӕхсӕз тӕрхъусы, уыг, тӕхсал, сӕтӕлӕг ӕмӕ булӕмӕргътӕ. Ӕвзонг лӕппу цӕрӕгойты хи хъарутӕй дары, фӕлӕ ӕххуысӕн дӕр нӕ нӕ зӕгъид. Ис мӕм зонгӕ ветеринар. Ныхас кодтон нӕ размӕ мӕ сразы начальник этапы дын ныххуыс кӕндзынӕн. Фермӕ нӕ размӕ дӕр синичкӕтӕ чи рбахаста, уый дӕр мӕм фӕуагъта гыццыл ӕхца ӕмӕ нӕ сӕ фӕкомын фӕмцӕ тыхӕй батъысынц. Мӕ къухты уыг мын чи радта, уый дӕр мын лӕвӕрдта ӕхца. Ис ахӕм адӕммӕ, Основость куы ахъӕр и, уӕд мӕм дзурын байдыдтой мӕ лӕвар, кӕд дӕм гӕнӕн и, уӕд дам дӕм фӕкӕсдзыстӕм ӕххуысӕй, кӕм дам дӕ материал хъӕудзӕн, кӕм фӕкӕсын хъӕуы исты сырдтӕм. Мӕ тӕккӕ къуыри фӕстӕ экспедицийы цӕуынмӕ ӕвӕццӕгӕн, уыг, ну, уже ссардтон адӕм, чи сӕм фӕкӕсӕн, синичкӕтӕм дӕр, уыгмӕ дӕр. Ну, харек, ӕвӕццӕгӕн, никӕмӕн ратдзӕн, уый, уый мӕхицӕн баззайдзӕн. Ардӕм сырдты ӕрбахӕссынц сӕ хъысмӕтмӕ сын куыдфӕндыйы цӕстӕй чи нӕ кӕсы, ахӕм адӕм. Цӕрӕгойтӕн сӕ фылдӕр вӕййынц цӕфтӕ ӕмӕ рынчын. Зауыр куыд зӕгъы, афтӕмӕй йӕ сырдтӕ кӕрӕдзиимӕ хӕларӕй цӕрынц. Нӕлгоймаг фидӕнмӕ йӕ размӕ ӕвӕры бирӕ хӕстӕ. Сӕ сӕйрагдӕр – сырдтӕ дарӕн бынӕттӕ фӕфылдӕр кӕнын. Къуымӕллӕгкаты Фатимӕ, Гаппуаты Хетӕг, ахӕм хабӕрттӕ.